uyangihola uJesu uyangihola angiceli okunye ngingasola umsawakhe yena ongumholina ukwenza kahle konke ukwenza kahle konke ngoba ngiyazi ukuthi ukwenza kahle konke ukwenza kahle konke ukwenza kahle konke ukwenza kahle konke konke kahle yonke indlela uyangihola yonke indlela uyangihola yonke indlela yonke indlela yonke yonke indlela yonke indlela Father's house above. And when I wait to life immortal, bring my flight streams of death. This my song through endless ages. Jesus led me all the way. This my song through endless ages. Jesus led me all the way. Noah, listen.
isizukulwana sakho. He says,
nangenhliziyo yami ngiyavuma ngithi ungumsindisi wami zokwethemba njalo ngizokhonza njalo othando
coming to you, Lord. I'm coming to you, Jesus. When the music fades and all is stripped away, and I simply come to you, Lord, longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking right into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It is all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it is all about you, Jesus. It's all about you, Lord. King of endless worth, no one could express just how much you deserve. Though we can pour, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. Oh Lord, you search much deeper within, through the way things appear. You're looking right into my heart. Oh, I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. Oh, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it is all about you, Jesus. Ooh, I'm coming to you, Lord. I'm coming to you, Jesus. I'm coming to you, Lord. I'm coming to you, Jesus. I'll bring you more than a song. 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 I'll bring you more than a song.
so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Let him shine, let him shine, let him shine. I will stomp my feet and I will clap my hands and shout, shout. I will run around and I'll jump off the ground and shout, shout. I will stomp my feet and I will clap my hands and shout, shout. I will run around, I'll jump off the ground and shout, shout. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Let it shine, let him shine, let it shine. And I will stomp my feet and I will clap my hands and shout, shout. I will run around and I'll jump off the ground and shout, shout. Let it shine, let it shine, let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Hello. Baratuwa ba ka ba banyenyane bao ke ba ratang haholo. E boetse ke letsatsi le leng hape la Sabata, letsatsi le monate, letsatsi le re tlo fumana pale ka lona. Ke a tshepa le ntse le ipolokile hantle hae mono ka lebaka la lefu lena le teng, tlokotsi ena e kgolo ya COVID-19. Re ne re hlape matsoho kgafetsa he, re sanitize, re se ke ba ja re sa hlapa.
ha re rapeleng Ntate Modimo hoseng hona ho hotle wa sabata ya hao eo re fileng yona le bana ba hao ba banyenyane. Ntate ha ba ntse ba atamela haufinyane o tla utlwa lentswe la hao hlonolofatsa e mong le mong. Dikelello tsa bona tse fokolang empa tse matla hobane lentswe la hao Modimo wa ka lokile le fihlela e mong le mong le ba banyenyane. Re kopa hlonolofatse morena ba hole ka thuto ena dipelong tsa bona mme ba tla ba ikgethele ho sebeletsa ka mehla le mehla lebitsong la Kriste Moloki. Amen. Ke a leboha ntle le ho senya nako he baratuwa baka ke tshwere Bebele ya ka ke e le mo ditaba tsa rona tse monate di tlo hlaha hona teng ha ke qale ke le hopotse hona ke mema lehlonyang khasi ke kena ke reke mona hlotse SDA Church empa ke a tseba bana le a ntse ba ka boholo le bongata ba lona. Ebe re tlo ithuta kang letsatsing la kajeno? Ebe pale ya rona ho tswa ka go Bebele e tlabe e bua ka eng? E re ke le bolelle pele sehloho sa thuto ya rona. Sehloho ke ntho kgolo. Sehloho sa rona se re salang hantle ke a tsamaya empa le sale le tshepile morena Modimo fela. Seng salang hantle bye bye ke a tsamaya empa le sale le tshepile Jehova Modimo wa lona fela. Ke sehloho sa rona sa ditaba tsa letsatsing la kajeno. E mong o santsa ipotsa re jo ebe ke mang yeo ya tsamayang? Ebe o ya kae? Ebe o bua le bomang? Alright, ke tlo le phetela empa hape ke rata le tsebe temana e re tlo e pheta ka hloho hobane ditaba tsa rona kaofela ha tsona bana baka di tlo tswa ka go Bebele ka mona bukeng ya Joshua chapter 24. Jwale re tlo qolla temana e le nngwe fela mono e leng ya 15 karolwana ya yona fela eo e reng le iphetele nna ha e le nna le bantlo ya ka re tla sebeletsa Jehova fela. Ha e le nna le bantlo ya ka re tla sebeletsa Jehova fela. Motho eno a buang mantswe a ke yena e re tlo pheta ditaba tsa hae ka jeno. Lebitso la hae ke Ntate Joshua. Ntate Joshua bana baka o ne a se a hodile haholo ha re phetela ditaba ka Bebeleng ka mona. Wa tseba na dilemo tsa ne di le kae? Di ne di se di le 110 tsa tlhaho. Ha o no ka mo botsa wa re Ntate moholo Joshua, how old are you? O na tla re I am 110 years old. O ne a se a le moholo haholo. Jwale dilemo tsohle tsa hae ka morao re Moshe a hlokahale ile ba se le yena ya tsamaisang setjhaba sa Israele. Jwale mona mo re tlo ithuta hothwe o re ho setjhaba sa Israele o re bye bye ke a tsamaya. Jwale re tlo ithuta hore na Ntate Joshua o etsa bye bye o ya kae o le dilemo di 110. Re tlo ithuta thuto ho tswa ho Joshua kgaolo ya 24 ka ho fela ha yona. Bomme le bontate ba tla be se ba lo qetedisa yona mo ebang go tla bona le karolo e setseng empa ditaba tsa rona ke tsena bana baka. Ntate Joshua ho thwe ha sa qeta ho ba 110 ya dilemo yaba o etsa pitso. La etse ba pitso ke ha batho ba bitswa ba hwelehetswa hore ba tlo kgobokana sebakeng se le seng. Yaba Ntate Joshua o etsa pitso ho thwe pitso eo o ne a etseditse meloko e 12 ya bana ba Israele. Yaba o re ho tle dihloho fela, dihloho tsa meloko ena. Yaba wa ba bolella hore tlohong pitsong hona le ditaba tseo ke lakatsang ho tla di bolella lona. Ho thuna a bitsitse dihloho tseno tsa maloko a bana ba Israele, a boetse a bitsitse marena, a boetse a bitsitse matona hape, a bile a bitsitse le ba ahlodi, batho ba hlomphehang ka go setjhaba. Ho tele setjhaba se sengata. Yaba ha
fihla mane ho yena a ba o re ho bona ke lakatsa re yeng sebakeng se ikgethileng se bitswang Sekeme re se ke ra tla kopanelang lapeng mona ha ka mona ho thwe ba bang ka leeto he ba tsamaya ba ya Sekeme mono ho thwe e ka re ke a bona ne le hodima thaba mo phodileng mo Moshoshoa a neng a ya teng ha lo bua le ntate Modimo ha ba fihla tlasa thaba ya Sekeme ya ba Joshua o ho bona ke a tsamaya mme pele ke tsamaya ke lakatsa ho tla bua le lona ditaba tsa bohlokwa tseo ntate Modimo e sale a ntse a re etsetsa tsona ba bang ba ipotsa ebe wa tsamaya o ya kae ha le nahana o wa tsamaya o ya kae re tla utlwa qetellong hore na o ne a tsamaya a ya kae ho thwe tseo a qadileng ho ba bolella tsona a re Morena Modimo ya phelang yeo e sale a tsamaya le lona ho tloha mehleng ya bo Abrahama mehleng ya bo Jakobo mehleng ya bo Isaka mehleng ya bo Esau a ba bala kaofela maloko ana a fitileng a re ha isa le Jehova a ntse a tsamaya le baholo ba lona ho fihlella nakong ya Moshe ke Joshua bolela setjhaba sena a re ke tlo le hopotsa ditaba tsa Jehova Modimo wa lona eo e sale a tsamaya le baholo ba lona ho fihlelletse nakong eo a latang Moshe hore Moshe e be motsamaisi wa setjhaba sa Israele Joshua bolela batho bana ditaba tsena o re Modimo o ile a tsamaya le setjhaba sa Israele a se lokolla bokgobeng e khepeta a tsamaya le bona lefelleng ha ba ne ba nyoruwe a ba fa metsi ba enwa ha ba ne ba lapile a ba fa manna ba ja a re melemo le mehlolo yeo Modimo a etseditseng bontatamogolo a lona le a itseba kaofela ba le phetetse yona a re ke hopola ha ba fihla lewatleng le lefubedu mo ba neng ba sa tsebe na ba tlo tshela jwang a re Jehova a ba bulela tsela lewatleng wa tlase ba ke se omileng ya ba tshela a re dira tsa bona ba ikgepeta ba tla ka mora bona ba ga ba tlo ba bolaya itse ba qeta go kena ka go lewatle fela Jehova a kopanya lewatle metsi a ba bolaya ba shwella hona mono Joshua ntse ba bolela ditaba tsena a re ha go no tshisa ga montshehare le felleng le hwatateng Jehova ne a romella le fetoa umbrella ya bona le fifi ha le fihla ha ga bosiu Jehova ne a bole a romella kgwedi e tshaba haholo le rule kganyang e ka reng ke light e be ya ba bontsha hona ba tsamaya jwang a re ntate Modimo e leng Jehova ha e sale a ena le lona a re jwale molaetsa ba ka go lona a re ho bona jwale ka nna ke a tsamaya e sale ke ena le lona le ntse le tshepile Jehova fela le tle le sale le ntse le tshepile Jehova fela le sale le ntse le bolokile tumelo le skebe la geloha go thuntwa pele ya buileng a re ditšhaba tsena tse le potapotileng ba rapela medimo ya ditshwantsho medimo e sele le skebe la geloa nnete yeo le tsebang ya ba le latela ditšhaba tsena tse ding a re le bara ba lona le baradi ba lona ba seke ba kopana le mefuta ena ya batho ya bahetene gobane ba tlo ba ruta mekgwa yeo e seng ya Israele a laya batho bana Joshua a balaya jwale ke lakatsa gona jwale tje nke ke le balle temana ya 14 fela gona mono Joshua chapter 24 temana ya 14 le tle le imamele ho thwe ha ho le jwalo ke Joshua ha qeta ho ba bolella ditaba tsena tsa nalane e ngata ya ho pholoha ha setjhaba sa Modimo a re le ha ho le jwalo a re tshabang Jehova le mo sebeletse ka sebele le ka nnete utlwa hape na o reng le lahle medimo ya bontata lona yeo ba ileng ba e sebeletsa mosewane ho noka ha ba ne ba le ekgepeta le lahle ha re fitla verse 15 mane temaneng ya rona ya kgopolo o re ho bona empa ha le sa rate ho sebeletsa Jehova
ikgetheleng ka jeno yeo le tla mo sebeletsa a re ha e le nna le ba ntlo yaka le lelapa laka re tla sebeletsa Jehova fela. Setjhaba sa hoa ho thwe ba thabile, ho thwe ba hwelehetsa, ha ba hwelehetsa re ya mane temaneng ya 24 ya re ke bona ya 23 ho thwe re fihla mo temaneng ya 23 he ho thwe ya ba setjhaba kaofela se ya hoa se re tla sebeletsa Jehova fela, ha hona modimo ye mong yeo re tla mo sebeletsa. Ke setjhaba le sona se arabela le bona ba reng ba itlama ba re tlo sebeletsa Jehova fela, ha re no ya medimong e sele, ha re no rapela medimo ya ditshwantsho, re tla sebeletsa Jehova fela e leng yena ya entseng mahodimo le lefatshe. Ho thwe ya ba Joshua o re ke tlo etsa pontsho a qamaka ka nqena a ba bona lejwe le leholo a le pitikisa a fihla a le emisa ka pele ho setjhaba sena sa Israele. Ho thwe ya ba o re le a le bona lejwe le a le bona letlapa le, mantswe ana a lona ke a ngola hona letlapeng mona, hona lejweng mona, lejwe lena le tla fetoha paki ya hore ke lona ba itseng le tla sebeletsa Jehova fela. Ke le balla temana ya ho qetela ke verse 27 he. Joshua antore ho setjhaba kaofela, bonang lejwe lena e tla ba paki ho rona, e tswe lejwe lena le utlwile ditaba tsohle seo Jehova a re boleletseng tsona, e tla ba paki ho lona le ho bana ba lona, e se re mohlomong la latola Jehova modimo wa lona. Ya ho qetela 28 ebile Joshua o kgutlisetsa setjhaba e mong le e mong lehaeng la hae. Ya ba Joshua letsatsi le hlahlamang o tsoa a hlokahetse, e sa a bitswa mofu. Le a bona he ha na ntse a re bye bye ke a tsamaya, mohlomong morena modimo o na sa mo boleletse hore ke letsatsi la hae la ho qetela, jwale o na sa ilo dumedisa a etsetsa setjhaba sa modimo farewell service. La o kgona ho monate jwang ha motho a ile a sebeletsa morena modimo wa hae, jwale ha a fihla dilemong tsa hae tsa ho qetela o laya setjhaba, o laya batho ba hae. Le rona bana ba ka ke le kopela ho ntate modimo a re laye jwale ka Joshua a ile a laya setjhaba sa Israele. Joshua o re setjhaba se setlekebe sa kgahlwa ke medimo e sele. Bana ba ka le tseba ka moo morena Jesu a le ratang ka teng, le tseba ka moo morena Jesu a thabang ka teng ha re etsa dintho tse ntle tse kgahlisang moya o halalelang. Ha re kopana le bana ba bang metseng le moo re bapalang hona teng, re tle se ke ra kgahlwa ke mekgwa e sele, empa ka mehla yohle re bue jwale ka Joshua o re ha e le nna le lelapa leso re tla sebeletsa Jehova ka mehla. Ke a leboha bana ba ka, thuto ya rona e fella mona. Ke a dumela le utlwisisitse thuto ena e molemo e monate e re rutang hore re se ke ra ya ka le letona kapo ka ho le letshehadi, Jehova e ba yena fela modisa wa rona. Thuto ya rona e fella mona, mme morena le hlohonolofatse ka Kriste moloki. Re a leboha, amen. Ke tla kwala hape ka thapelo. Modimo ya mosa ya lereko ya mohau wena Jehova, wena ye go tlileng ditaba tseo re etseditseng tsona, re rute gore ka mehla le rona ga bale mahlohonolo a re fileng ona ka bongwe mme re tle re tseba go bona hore o lerato o mosa o mohau. Re thuse re tshwana re be jwalo ka Joshua morena ya reng ha ile nna le bantlo ya ka ke tla sebeletsa Jehova, ebe mantswe ao le rona re a phetang ka mehla le bitsong la mmoloki wa rona Jesu Kriste, amen. Happy Sabbath, bye bye.